Muchal. Chuchuiñ. Reuz. Peur. Enep. A-du. Diskar. Sevel. Korn. Skañv. Matrenet. Marc'had. Juillet. Tre. Muj. Ur. Emglev. Goulenn. Spont. Penaos. Perak. Pezh-a-vare. Benveg. Peguir. Un, daou, tri. Blij, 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 tennoù kernoù blij. An erv un tamm warnon hag un tamm war-lerc'h. Un ket vo aet ar mont da glask ho pezh. Bemdez pa ziskenn ar mor, mon armée de pesketa. Bemdez pa ziskenn ar mor, mon armée de pesketa. Ur pezh tapet ganin, slapet buan ar meuzaig. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Bemdez pa ziskenn ar mor, mon armée de croqueta. Bemdez pa ziskenn ar mor, mon armée de croqueta. Ur c'hant tapet ganin, slapet buan ar meuzaig. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Hop, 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 ziskenn ar mor, Mon armée de Végina. Bemdez pa ziskenn ar mor, mon armée de Végina. Pejin klas tapet ganin, slapet buan ar meuzaig. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Bemdez Pa ziskenn ar mor, mon armée de na. Bemdez Pa ziskenn ar mor, mon armée de Grekina. pesketa. Tapet ganin, slapet buan ar meuzaig. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Bemdez Pa ziskenn ar mor, mon armée de chiffreta. Bemdez Pa ziskenn ar mor, mon armée de chiffreta. Ur chiffreta tapet ganin, slapet buan ar meuzaig. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Hop, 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 ar mor kreskiñ, poent din mont da c'hoari. Bugale, bugale skol diouyez, rostren varion ma plij ban abadenn berdei hiziv a varion eus Melkarez, Melkarez e Kerne-Uhel e Kreiz-Breizh, bar jitan tikoz, l'air brav, plijus, vi mont da vakansi e-pad an an hag e-pad ar goñ ivez gwell a rit, amañ mont chekakaer e-tal an tan, digemer edon bet hiziv vi Orveliadeg, Orveliadeg da c'hortoz an tad Nedeleg, michañs, fur ha didrouz. Ur veliadeg gant plujadur, gant marvalioù, gant sonerezh, gant margodennoù hag a troioù hud vez gwell a rit a-benn nebeut hag evel-just, bah, bugale, bugale er veliadeg evit an, an Nedeleg, bugale skol digoz Rostren, neuze piv zo c'hortoz an tad Nedeleg amañ? Ho, den ebet o c'hortoz an tad Nedeleg, ha ne deuio ket an tad Nedeleg a-benn neuze. Ha piv zo bet fur e-pad ar bloaz? Oui, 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 gwell a ran. Tout ar re vras zo bet fur hag ar re vihan n'int ket bet. Te n'out ket bet fur e-pad ar bloaz? Nann. Non, n'out ket bet fur. Ha petra teus goulennet gant an tad Nedeleg? Legoioù. Ya. Ya, peseurt Legoioù. Ba des Lego Star Wars. Oh ma doue eta Legoioù Star Wars. A fur a var out bet evit kaout Legoioù Star Wars. Nann, ha ma gueule vo neuze ma deuil an tad Nedelec beget. Bugale skol diwan, skol diuyez, digarez et rostren varion, ben abar den mañ d'ur un eil don gato. Ah, madé. Ah ben, fin, bon ben, ne vo ket un eil don nag ur rimadel, ben. Merci bras d'or d'ave deux da gana. Ben, deus gagnom, Philippe amañ, da zeie. Hag asamblez a gagnom evit a arveliad eg mañ ive, penaos, deus amañ. Anne Belour hag a vo kontañ amañ dom te chantek. Anne, chanch deus deus Nedelec pa vez bien? Pa velen ar vugale mose a de don zonj din va Nedelec kenta er skol ha da roulse kred a ben e oa nemet de tribla hag a oa bet lar a din e velfen an tad Nedelec. A ben a fin e ma ket komprenek rag a ma gwelet rener ar skol gwiskat gant duliad ru. Oh, ma doue a dipite tout bet. Hag me oa ma ma zonj, me n'oun ket zod, n'eo ket an tad Nedelec ze. Ha bet oa te chonj en hen oa ket eus an tad Nedelec? Ben, diez e bet din kredi. Va meronez a lare din, ah, gwelout a ri an tad Nedelec a deuio, hag i a deue gant ur prof evitou me, hag a oa o tont eus Montroulez, hag a zonjet me perag a lar i e an tad Nedelec, pudugur i zo bet o pren anezho. Setu, n'em eus ket zonj bezañ kred a en an tad Nedelec. Ah. Mateze a zo an tad Nedelec, me n'em eus ket zonj bezañ gwell anezhañ e virionez. A te Philippe, chanch teus eus an tad Nedelec, kred e teus ben tad Nedelec, tiens, ta trap an micro amañ. Oh, no ket evit ar dit, matrez un tammig bin, me d'ar mare se vije ket gwelet kement se an tad Nedelec, vel ve gwelet bremañ. Petra dalv neuze Nedelec evidout? Nedelec, ba gwan, yenijen, an ner, be assemblez, gant tout ar familh. Met ar mare se ret e oa memestra a prepari Nedelec, n'un komz vije deus an tad Nedelec un tamm me pas kalz, n'un ret e oa ba lak boutou, sir boutou, Ah, ya. memes ganin oa boutou koad ar mare se. Ja, ze oa pell oar, memestra, mais plus a dit boutou koad c'hoazh, hein. Vi mon ermez e estri. N'un vize lak ze, ba kichen an oarlet, ba chiminal. Tout, a galer mon dilojet oa ket chiminal bekin ban ti, n'un vize lak ze memestra kichen ar Venedelec. Ah, setu, quoi. Allez, d'ar maik on eus klevet neuze bugale skol duyez Rostren, skol bublik Rostren o kan asambles ganit, penaos ma kon er skol, pet bugel zo hiu? N'entendu yezek pe dre vras? Ah, dre vras. Ya, dre... Ben, bugale zo, mais bon, gure e kreiz Brest, vechou e stert, ben, kaout bugale, gure... N'eus ket kalz a familhoù, n'eus ket kalz a dud, ben e fin a pez e diez a vechou e gwelet klasou geret blam e vank bugale, quoi. Mais bon, n'entendu yezek a mañ stabil à peu près. Bon, un spi me vo bugale c'hoazh, mais bon, vechou ne e stert, quoi. Ba, michañs zo geloc'h Mirout da klasou, quoi. Geloc'h en amzer da zon a hiu, hein, mont ba Melkarez evit ar veliadeg neuze gwestlet an Nedelec d'an tad Nedelec pe d'ar vugale e dreistol hag ahe on eus a chañs da gaout pan an abadenn-mañ ur strobineller hag eus ar revellañ melardet hag e vo kinniget gantañ a ba troioù hu, troioù souezhus ahe an abadenn-mañ d'ur stu neuze ar plas da Riwal ar Men. Armen hag a vo Samez ganeomp a-hed an abadenn-mañ, souezhus, souezhus. Ha teus ket bet, teus ket bet poan? Meus ket. Teus ket santet ar c'hlezeoù? Meus ket. Oh là là, burzhudus ha souezhus. Ha te teus ket bet aon pa teus gwelet ar c'hlezeoù e-barzh ar voest? Ge un tammig. Ah, ha truez deus ar pokez plac'h, hein? Ya. Piv n'eus c'hoarioù e kouet amañ e-touez ar vugale? Ah, Lan, Lan ac'hanoc'h. Ha piv a oar ober c'hoarioù e kouet? Ha goût a rez-te ober c'hoarioù e kouet? Petra 'teus graet e kouet dija? Meus dija graet ur c'hoaz e koad. Brav donezon edot, ma do eta. Hag e plijfe dit deskiñ ober muioc'h? Ya. Traoù e kouet ivez, c'hoarioù e kouet? Ya. Ah ba neuze e kinnigan dit ha deoc'h ivez mont da welet hon den ha ma ket chom pell eus amañ peogwir ma chom ba Kallag kreiz Breizh ivez hag a voer ober c'hoarioù ha c'hoarioù a feson me lar deoc'h Marcel Noaik e anv hag ede Dewi Siberil ha Laurence Leray da c'houl he sekrejoù gantañ. Gant ar son live fioul quoi. An servicher divers 'm eus graet quoi. Ha, raok oa glav ha just ha bihan. Ma tanket dek munut pe o c'hard pe daou grog gant bemdez n'eo ket mat. Ret eo dont da. Bemdez e rez an dre. Ah ya, bemdez, kar an dra ket d'ar mat. Ar patron a dit kad vi mer ba ba an toull sa me un ket ma tenn min kad me. Ret vi deit gell han dont zim leit. Honzo hag en doupi dionti. Ya gwechell pa mont skol. Vi zo boto koad gant an tammo restajoù reizidim. A vugale, a nan Daou pe dri c'hoari sammez e diskar gahim diskar hain ael. Ha na chom da droiñ ar pellañ e gonit quoi. Ha bremañ a lakaet an dro. Gwell rez petra ket. E paket a fisil na. Dec'het an nebeut troioù. O ma ma tremez ket oa ha goude a amañ e tap hins giz. Diwall. Diwall han lakaet droiañ, hein. Op al de ben. Da, ah, normalement get troiñ. O gas e... Ja, e troiñ de zon. Treiñ disse. Gisse penaos skutsechoù. Het is, hè? Maas an doux. Ah, ah, e boudoual un tamm. Ah, hop là, e de kuit. Plus radical fiche koad, nan vis vez zo ba parkeier quoi. Remez zo bam nik remez ne kin a vis vez zo da fa man vito az op juist dan dan lekker hè. Dan fakkel vi de lin in na huiske lin de maas en zo. Ja, kan fiche koad ha dans mon jeu bin quoi. Tout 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 le temps. Oui oui. Des sifflets à tout. Par exemple, an on bile de de réel quoi. Se oa bar programme tam Gouan tamm krog bin gouan vije ret ober eo, a amzer. Remañ zo get tout ar vugale, ar vugale vin eus tout bep machin, ar vugale vin eus bep bep di, tout gwisket, tout tout Den han dud best a jam. Flop, a pried best ve ve chechet a zer da machin. La, a gouion ki meis. A goude la u da gaz, gaz gant kolra ma din dus. Ah ja, ja, ah, wel akwaire, wel akada, ja, ja. Ah, wel sans erbij. O, ah, zo vast. A vugale wel akada, ja. A chas wel akada. Gwell net terug van tu da waar, hè. Ah, ah, ja. Ah, zo'n televisie zo waar, hè. Hij rijdt er nog bij, ja, daar. Hè? Setu sekrejou Marcel Noek, hein. Souezus, souezus, ma heon chom ba, ba kalakit da velna, hein, mo peus tro da, da base a l'amañ e kreiz Breiz, e mon mato ni ba mael karez, en tikouz, hag a de lan chouk an ti gant bugale, bien bras, tadou, mammou, tadou kouz, mammou gouz ive, evit ur ur veliadeg, you ur veliadeg e kreiz Breiz, a beliadeg e Breiz neus ket hep sonerez evel just, a chance neus da gaout a sonerien a fait son gagnum ember ive, Morwen le Normand, a Roland Conk Varion, Banabaden Berdey. En istrejel vras, douget gant an avel, jusqu'à vo gant, ni vantel ru a dren, a disken le rei, dre douleur chimina, paotrig bihan poent e dit monet de gousket, ser da zaoula hagan, stere, peur zo, sioul ur vro, imano, lerioù a tintal tro war dro, hag ar roaz ar beure pas a vi, e kavi bas da chausonioù, ma digan war war ielo, paotrig bihan poent e dit monet de gousket. Ser daou zaoula hagan, de chilaou gant ar stered, peur zo, sioul ur vro, imano, lerioù o tintal tro war dro, hag ar roaz ar beure pas a vi, e kavi barz da chausonioù, ma digan war war ielo, paotrig bihan poent e dit monet de gousket. Morwen, Morwen le Normand, Roland Kong, Varion, Banabadenman. On tourne avec Kebeside, ganet vel just un ton brut de ken ken. Ba ya, un ton meus klevet me pe wen Gwire chancheuse, un ton va vie kant ga nana mouskouri, me change mat. Non, ne ket e ga piou. Graham all right. Ah, mado eta. Mais ur sonen a hag en tural hag ur mor braz, oui, i penchetan, oui. All train, all train, all toy train. Dem sonj. A chancheuse un ton c'est pas vouez bien. Ah bah ya, un ton meus klevet. Ouet mon beau sapin, roi des forêts, mais an drase, oui. Ah, a pa lavar an det nedelek ne hepe sur chonge a de dit. Eh ben, an drase just war. Ur Gwir. sonen se. Ya. Ya. A petra velez tro dro d'an ton ze, nous o ket ur jiminal, ur ven, ur venedelek. Ya, ar chiminal hag ur profo. Pezwe ga gotouet vel just gant gatou d'an dud. Merci braz d'or da zon da zeni, hein, banaba d'anman. Hag eo plij det a ar margoden nou. Ah bah ya. Ya. Ya, ya, ya. A, a, a Roland, plij da ra det ar margoden nou ive? Ba, ya, ive, ya. Te zo chomet bugel un tamm vel pe poan. Ya, ben, peus pe ar sonerien d'om sonz a chom bugel e pat pel. Ah, a gueul aze, gueul aze, hag ae on eus chance just war da gaout margodennou ember banaba d'an ive, hag a Marie-Hélène Morvan a Sylvain Botrel deus Strolat Kalak. Oh là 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 là! La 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 la! Fantik! Tro war gant eus music se peller! Oh là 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 là! Fantik Clarisse! Oh! Ah oui? Tudou! A bugale! Charles! Me pelech om a hezwas! Peus ket gwell Charles bugale? Me pelech om a Charles! Non de die, die, die! Charles! Ya, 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 Ar wezenn-mañ zo unan a-feson ha e, e matre d'ar o vatimant da vont war zouar ha war vor. E raok stagañ gant al labour de, de zibuñ un tamm kar eizh zo un tamm naon di. Allez, un tamm bara. Ta ta ta. Me 'm eus naon eo. Naon du am eus-me. Reiñ 'ri un tamm din? Afi rik a ra, eh, me 'm eus ur bern labour d'ober o vatimant da vont war zouar ha war vor evit dimeziñ gant me ar roue. Allez, kerzh kuit, kozh lapous. Sou, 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 sou. Loaio! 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 Eh, eh, klev peus ar pezh 'neus lâret al loaio tu, forzh petra. Allez, dam da labourat. Bon, allez, tout an dud asambles ganin. Un, eh, tout an dud 'meus lâret. Un, daou, tri. Ah! Oh! Ul loa? Oa, drol eo se. Allez, un eil gwezh. Un, daou, tri! Ah! O, o loa c'hoazh? Oh ba, n'eo ket fentus? Allez, an taol-esa diwezhañ. Un, daou, tri! Ah! Oh, o, o, loa vras, bremañ? Oh ben n'eo ket posubl ba. Me, me, me zo hont da zistreiñ d'ar gêr. Non, meus ket graet mel oa hiziv deus ar vi deus ar c'hoad. Ni traneme kozh oa hiziv ka me boutou kwa. Eh, gwell e peus, peuh, me breu, ar ginog-se, n'eus ket graet me loaioù. Bon, allez, dam, he he he. Me zo devant noar zouar, deus e vilin, deus ar c'hoad. Ha war vo davet d'ur roue, gant me boto koad. Didan da da di di da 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 da. Oh! Hey, gwell peus, eh, ar venn-mañ zo un a-vod. Matre d'hor ovatimant de vont war zouar ha war vor. Bon, eh, ro stagañ gant al labour de zibun tamm kar ez on tamm naon di. Allez, on tamm bar. Me 'm eus naon eo. Naon du am eus-me. Reiñ 'reont tomm din. Aferig a ra, eh, me 'm eus ober labour d'ober, o vatimant da vont war zour ha war vor, evit dimegañ gant me ar roue. Allez, kerzh kuit, kozh lapous brein, chou, chou, chou. Gwerjidi! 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 Peut, eh, klev peus ar pezh 'neus lâret ar peur gwer jidi, fout pet. Allez, dam da labourat. Eh, Allez, allez. Un, daou, tri, ra. Bon. Ben. Bon. Gwelet peus? Pet e oa? Bon, allez, on te laisse c'hoazh. Hein. Un, daou, tri, ra! C'hoazh? Mais, mais pet eo se? Hein? Mais gwelet peus? Ah, mais, mais pet eo? Gwerjidi! Bah, oh drôle eo se. Oh, le long sur, eh, gwell do, allez, an taol lesa divezhañ. Un, daou, tri, la! Ah ya, gwir an dra zo gwerzhidi, me, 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 me se n'eo kon ebet. Put, allez, an dezistreiñ d'ar yer. Bremañ, pe, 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 pe. Ni tra me gwerzhidi, deus ur vi, ni deus ur c'hoad. Ni tra me kozh gwerzhidi, gant ma botoù koad. Echu evit ar poent, met ur prantad all a vo diwezhatoc'h bugale, Paskol pasianted. Marie-Hélène Morvan, Sylvain Botrel. Marie-Hélène Lardin, don rai ben an benag ez imig me ar roue. Ben, n'eo ket aes goût a forz penaos n'eo ket ben imber o gouied. Ah, ma zo eta. Peogwir n'o ket met un tañv d'ar vugal ha d'o zud, ha d'o zud kozh hag eus ma fenoz. Met me gav di memes tra bugal a diwan keraiz ha memes bugal ur ostren ha da gwell deja an abadenn zo n'eo ket gwir bugal. Neuz ar vugal a oa ar pesor fin a vo, met ar re vras matrese n'ouzon ket. Hag edo matrese digar da zont de vel ur wechall balaket, abadenn kontadenn luduennig penn da benn. Bon, ben, me meus ket kaet droit n'ouzon ket ma teuio an bennak ben da zimig mer ar roue. E Marie-Hélène, pelar an Nedeleg dit? Petra dal Nedeleg dit? Nedeleg eviton? Ben, an dollar d'an dra, matrese n'eo ket aes da gleet, met bas me familh dim a bas kreiz Breizh dre vras, kost skrignag duz, kost ar meneio are, a vije lidet mir an dekent ar bla vid an Nedeleg. Ah ya. Ha me me soñj, pa oan bihan, a vije tout ar familh hag a teue da souhaite blavez mat d'ar vamm-gozh, pugur ma mamm-gozh vel just meus bevet pat pell amzer gati, ha tout ar familh ar vugal a vihan, an niz, an nizezed, hag an amizeien a teue kentoc'h da var an dekent ar bla. Da Nedeleg vije graet un tamm tra, met pas kalz tra ben a fin. Allez, ha gwell ar fin ar bloaz neuze. Gwell ar fin ar bloaz, Ha bod ya. a tout ar familh, an dra e voe plijus. Ya, an dra oa plijus, ha memes pa oan brasoc'h divetor, biken ne mije c'hwitet dekent ar bloaz dont da vel ma mamm-gozh, setu. Bon. Hag eo viet dibet ist gwechall, amañ kreiz Breizh gwir. Mais ya, me pa oan bihan, peogwir sañset oan an tamm bihan treut, hag a vije prenet ist di. Mais kaizur virel kalsium pe me oar petra. A vid ur plijadur de me mamm-gozh ha de me mouer, peogwir oan o chom gata, ma mamm oa labour d'an tamm bihan pelloc'h, a vije prenet ist di. Ha me gant kaze mat tamm ebet, met peogwir ouien mat-tre oa greze sañset vid ur vad di, a zeben ane memes tra. A tamm a tamm, o deut da gaout mat-tre al list a pe pret a zeb o ist. Ah, blam de ze, eus kement a startijenn. Mais just oar kalsium. Ah, setu sekret an list. N'eo ket blam ad an list, met blam d'ar c'halsium zo bas, ha d'ar visfal zo ganet tamm bihan. Bon, peseurt re gavez mat dre plat. Ha gwechall gozh vije debet dre blad eus bellon aha. Bremañ vez ket kad eus ur sort kin, met soñj mat am eus deus blaz a sort ist hag a oa mat-tre. Met dont a ra gustum gant ar re all. Bon, godrez Marie-Hélène zo ul lec'h a zo tomm d'am c'halon, peogwir emaomp ni brezhoweb tal kichen al lec'h-se hag a zo gwac'h an Intel. Ha gwac'h an Intel e vez produet ist forzh pegement hag evel just er mare-mañ zo forzhik a labour evit tout an dud hag a ra ist. Ha sed ar pezh neus kont Maël Yvon da Zewi Siberil ha da Laurence Leray hag a zo et da Velnei ba Lokoal e kreiz gwac'h an Intel en ul lec'h anvet vel just listrek. Ni zo bar an istrek. An istrek bet a fin a zo ar c'hanol a zo e kreiz a zo e korang, an istrek hag an tumañ hag beg an istrek en tu aral, pa lokoal. Tro ster an Intel e chom bremañ un daou-ugent bennak a embregerezhioù, l'er ma oa ur c'hant bennak e mare muzut kour. Ni a la bourget ich a zo ganet er mor, a zo desavet er mor, quoi, hein. Eb roariget an natur. Evel e war mab den ober, realiez. Ba une labourat get an natur, ba vez doujet ouzh an natur, on deuet a-benn bremañ da adlabourat en ur mod normal, get an merventi normal reoliek ivez, quoi, hein, opération normale, quoi. Mon ar chanter var kruel label bio pegur ar gudenn gant an triploïd e n'eo ket pa vez labourat get triploïd n'eo ket strikt lakaat war ar panereur war an nij n'eo ket strikt lakaat war wel e vez graet get triploïd. Amañ ba e vez desavet daou seurt istr, hein, an ij plat hag an ij kleuz, hein, hag a vez djelet amañ. D'ar mare-se hag ar blez, ba e vezont ba dispartiet, gobariet, Hag laket miret en oglennoù diveuzus er-maez aze, evit bout prech da Nedelec. Peogwir e mare Nedelec n'eus ket amzer da goll evit tennañ an istr er-maez hag an deur, o lakaat er panereu ha bout kaset d'ar pratikeù evit ar gwelioù. An istr, an istr plat, a zo an istr naturel ba, tout, ar, tout an eau d'Atlantel, hein, forzh penaos dija, hag a oa quasiment aet da get, hag a zo o adkemer e plas e lec'hioù evel da acheter an Intel, hag e lec'hioù all ivez. Ret eo ober war-dro an istr, àr-dro tri blez, a-raok a-raok dezhe da vout prest da vout gwerzhet ha debret. De sebran am eist a goar un Intel. Mais selaou, me vil rar dud, me je nitra d'ur un dud-se sur hein, mais Charentais a dud-se hag ez a de se sa ou istr en main, a gwaz gete ar leur de vro maren, hag lar maren o leron hag ver e bochat chiron a ver en main berek. Emañ an istr a goar un Intel, lar an gevebet. Ah, vous savez, hein. Alors tu vois... Labour zo aet da ble, hein, graet eo ober war-dro an istr, ul labour bemdeziek eo benn ar fin kañ. Hein. Ret eo mont war ar parkeier, dispartiañ anezhe, gobariañ anezhe, ober war-dro ar munus da gentañ penn. Ul labour bemdeziek. Bemdeziek. Setu ma fell deoc'h un tañva dibi a istr a feson ma goût rit bremañ da belec'h mont el listrek ba Lokoal e kreiz gwar an Intel ur deoc'h in dreist an is ba dion piv gav mat an istr amañ? Ah ya? Oh, mais pe poan ben ar fin, te teus tro da zibi ist da vare Nedelec? Pas... Ouais, pas que mese. Petra plij dit, petra plij dit dibi da vare Nedelec? Frites. Ah, frites, ma doueta. Ma doueta. Setu michañs vo kas e frites da zibin an deiz-se. Hein? Bugale eskol Diwan Karaez a zo digouezhet ganeomp ivez bremañ. Emaint vont da gan, ha peseurt ton vo kan ganeoc'h? N'ouzon ket. Ha piv a oar, piv a oar peseurt ton a vo kanet? Tro ar vro. Tro ar vro. A karantez vro. Ma n'eo ket un ton brav vinedel karantez ha tro ar vro. Ma setu d'ur stun he varion bugale eskol Diwan Karaez, ar re vras, ar re CM, varion ben abadenn berdeiz. Pegen brav, pegen brav, moutik do de brav ganeoc'h aze, an ton, an ton-se. Neuze piv zo c'hortoz Nedeleg amañ? Piv zo c'hortoz an tad Nedeleg amañ? Uhel ar roi, ha petra petra peus goulennet gant an tad Nedeleg? Legoioù. Ah, Legoioù, peseurt Legoioù? Star Wars ivez? Ya. Ha petra c'hoazh? Lego Ninja. Oh ma Doue, ah, Legoioù Ninja ouzhpenn. Ha te, petra teus goulennet gant an tad Nedeleg? An oto... An oto bras, bihan, an oto tredan, bihan. Petra, petra blij dit-te, ba Nedeleg? Petra blij dit ar muiañ? Ba, pa vez gwelet holl tud ar familh. Piv a deu, ar vamm-gozh, an tad-kozh, ha pe ne pe kendirvi. An holl, an holl. Ha te petra blij dit ba, ba Nedeleg? Ba, bezañ gant ma familh hag ba... ba, n'ouzon ket, debriñ gant ar familh. Ah, en em gaout asambles. André Rad. Bon, piv zo bet fur amañ e-pad ar bloaz? Dalveye ket dalveye ket ar boan sevel ar goulenn. Bon, piv zo vont da gornañ un eil don deomp? Ah! Hag ar wech-mañ, hag eus eus unan bennak a voer mat anv an ton. Ya, allez, lâr din. Polka. Polka, setu mont vont da zañsal neuze. Allez, ba, demp da Gilou neuze ar polka gant bugale skol Diwan Karaez. Marion, ban abadenn. bugale skol Diwan Karaez o kan ar polka varion amañ ba Mael Karaez e kreiz Breizh ar c'hoant dañsal gatout an dud tro-dro deomp. Emañ mato bar jitan tikouz war ar veliadeg, ar veliadeg da c'hortoz an tad Nedeleg ha dont a raio em richenn doc'htu Christophe Marquis, Luc Poutot hag a zo mistri skol ba Diwan Karaez ba deuit amañ da, da zeiz penaos ho taou. Peogwir e vez kanet ta, deut amañ. Ta, ur gador zo aze, un all zo amañ. Peogwir e vez kanet ba bar skol Diwan e Karaez, met kan e vez ba bar skolioù all e Kreiz Breizh ivez. Ya, ya, ya. Ivez, ya. Bep eil bloaz bremañ vez ur raktres gant ben ar fin skolidi a vez skoliate e Kreiz Breizh. Ce soir pelec'h vefe. Hag a-drugarez da Jonathan Dour deus Bod Kelenn e vez ur pezh raktres brav kaset bremañ se hag a vo 'benn an dek a viz Mae 'ba Karaez. Blam. Ya, ça, ça peus petra ur seurt laz-kanañ boutin an holl skolioù deus Kreiz Breizh? 300 a vugale se vo. 300 a vugale? Ya, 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 war al leurenn, ya. Ya, ya, brav, un dek kanaouenn bennak vo War al leurenn, setu. Ha an dra e vez graet ur wech ar bloaz pe tro zo da, da, da Non, an eil gwech a vo ba Langournet ivez, ma fazian ket. Ah bah, ta, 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 trap ur micro-mañ, setu. Ya, d'an dekvet a viz Mae, me gred d'ar Gwener noz, ar dekvet a viz Mae, 'vefomp 'barzh ar Glenmor Karrez. Anta ha tro un dro nevez c'hoazh 'barzh gwell brezhoneg 'ba Langoned da da ya, de penn-kentañ miz Seven aze. A daoular e plij ken-ken d'ar vugale, just war gwell bugale e c'hall avoir kan e brezhoneg ivez, kan sams. Ya, ze ra, me soñj din un dra gaer da welet, hañ. Gwelet kement-se vugale bodet holl war... Tri c'hant. 300, ya. Ya, ya. Ha meur a skol a digarez dimp ivez etre skipailho, fe meur, fe emgav, gwir emgav etre an holl, quoi. Ha pleustriñ war kanaouennoù Ya, ken stank all a zo gwir blijadur. Hein. Ya. Ja. Sonerien zo vez hag a deus Sam's ganeoc'h? Ya, ben kaset en-dro un traoù gant skoazell penaos ur soner anvet Jonathan Dour. Setu gantañ e labouromp hed a bla, ben a fin a vez skemo evit prientiñ c'hanaouennoù ba skolioù, ba pep skol, ha goude penaos devezh a sonadeg vez ambrouget gant o vandennad sonerien ya, deus a vro. Eh. Ah ya, buhez zo, hein, buhez zo ba kreiz Breizh hag e bev ar yezh hag hag ar c'han amañ ba'r vro, ba'r vro c'hoazh. Pelec'h an doc'h? Ato, me 'meus goulenn, met pelec'h an doc'h? Nedeleg, da skouer, pe dalv an dra-se evidoc'h? Ah, dime a pred familh, Dres. Ah, ya, pred familh, ya. Ya, ya, mont d'an overn pa oan bin, hein. Bremañ n'on ket mui, mais pa oan bin, aze oan mont divez d'an overn hag apre da sames Valer, ma zu, ma zu kozh. Ar familh, merfin, pa vez goul gant an dud, ar familh a gont kalz, enfin, betek, betek Bet enfin, ya, muioc'h via c'hoarioù, quoi. Dime ar pep pouezusañ, mais pa oan bihan aze, oa, bon, mat pep tra, evel-just, ar profoù hag ar familh da heul, mais Ha pep tra. dit-te? Bon, dime, d'am soñj eo gallet kad an tu da, da welet an holl e familh bod an dud hag Nedeleg dime pezh blij din eo prantad zo diarog un tammig eo ben vez ben kalz berroc'h an deioù vez brav Klinkañ an ti en diabarzh, lakaat livioù en diabarzh pa n'eus ket war en diavez hag neuze war miz Kerzu e kêr aboe vez savet da sapin arre ba, ba, pe fe un dra bennaket all ba, ba an ti klinkadurioù ya tout an aergelc'h zo ivez dro d'ar gouel hag avant dedennus ha plijus quoi. Ar mare, ur mare plijus ha burzhudus en, en ur mod ivez. Ha setu amañ n'eo ket bet bodet ar familh tro-dro deomp, mais brezhonegerien a bep oad, yaouank, kozh hag tud n'eus c'hoant da gaout plijadur e brezhoneg, c'est ar pezh m'on klask ober ha pa abadenn-mañ, just war, hein, lar 'm eus deoc'h, 'm eus ar chañs da gaout ur strobineller ganeomp amañ, hag ar wech-mañ, da'm soñj, ba vel bep strobineller, an dra zo, enfin ret ober an dra, ma vont da c'hoari gant kartoù. Ya, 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 gant kartoù, e-giz ma ouzit, marteze 'peus bet tro da c'hoari gant ar bonto. Ar re, ar re vras sur-walc'h, ar re yaouankoc'h n'on ket sur, daoust hag-eñ e ouzi petra eo ar bonto. Ya, neuze, bez eus teir c'hartenn. Ur c'hartenn zu, unan ru hag un du all. Hag pal ar c'hoari eo kavout ar gartenn ru ur wech ma vez troet anezho. Prest oc'h? Krevo un taol ese, un taol evit mont. A-du oc'h? Setu, hop, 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 hag hop. Pierre mañ ar gartenn ru. Amañ? Ton dud a soñj mañ ar gartenn ru e-kreiz? Matre, gounez e peus. Bon, se oa un taol evit mont, bremañ vo graet un taol evit gwir. Ha seul gwech ma vo kavet ar gartenn ganeoc'h e c'hounezoc'h 500 euro. Seul gwech ma kolor e c'hounezin 500 euro digant pepini ac'hanoc'h. Adu? N'oc'h ket? Bon. Bon, ba loze e rimp e parent, loze ma peus ran. Ar c'hoazh. Ma teuit da benn e roin d'oc'h 500 euro da bep hini. Ok? Mais ma teu ket da benn, ba ne din netra d'oc'h. Adu oc'h? Neuze evel just peogwir muioc'h eget tri e vo ar brasañ niver a c'hoario. Setu, treiñ a ran ar gartenn zu, an hini ru hag an hini du all. Prest oc'h? Hop, hop. Hop, hop, hop. Oups. Hop, voilà. Hop, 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 hop. Hag, hop, a hiroc'h, ya, bremañ ez eus arc'hant er jeu. E kreiz? Tout da soñj mar gartenn ru e kreiz? Sur oc'h? Bon. Ah, peogwir ez eus arc'hant er jeu, vraiment n'eo ket kenez kin, hein. Ah bah non, bah, rez le fait bet a endal. Hein. Ah bah n'eus ket, ret oa d'oc'h kavout pelec'h oa ar gartenn ru. Eh ben just, amañ e oa. Bon, eh, n'eo ket grevus, ur chañs all ho po. Prest oc'h? Treiñ a ran. Prest oc'h? Un, daou, tri. Hop, hop. Hop, pelec'h emañ ar gartenn ru? E kreiz. Tout da soñj emañ ar gartenn ru e kreiz. Ya, sur oc'h? Aze ma peus kollet 500 euro ouzhpenn. Ba, ya. Ah bah... Amañ? Amañ e kav deoc'h emañ... Ah bon, allez, chom a ra 500 euro ganeoc'h. Chom a ra 500 euro ganeoc'h, grevo un taol diwezhañ evit an taol-se e skoazennin ac'hanoc'h. La Katarine, ur spilhenn goad, hag a zo e plastik, met ur spilhenn goad e memes tra, ru, war ar gartenn ru, giz-se kavornai aesoc'h. Adu? Treier an hini ru, an hini du, hag an hini du. Prest oc'h? Allez, hop, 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 hop. Pelec'h emañ ar gartenn ru? E kreiz. E soñjal a rit emañ e kreiz ar gartenn ru a-wech-mañ? Bon, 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 bon. Bremañ vo votet. Piv a soñj emañ ar gartenn ru amañ? Ya, piv a soñj emañ amañ? Ha niverusoc'h oc'h da grediñ emañ amañ. Bon. Piv a ouie e oa amañ ar gartenn ru? Bon, ret eo din lârout un dra bennak. Arabat morse, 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 morse c'hoari arc'hant gant ur strobineller. Riwal, deus amañ Riwal, Riwal ar Menn hag a zo sammez ganeomp amañ. Eh, piv vefe kontant da zeskiñ troioù eh, gant Riwal? Ah, an holl anezho, ket sur. Eh, Riwal, pezh a var eus-te komañs da zeskiñ troioù moa-se? Diwezhat a-walc'h, kroget oan pa oan studier ober an war-dro bugale kreizenn dudi Roazhon, war-lerc'h ma krouet kreizennoù all e Zambrieg, Lannuon hag gant ur vignonez Gwenn Valerie e Gwened. Ha klask a ren mennozhioù evit ober traoù e brezhoneg ne vezent ket graet e galleg. Setu me soñjet er strobinellerezh. Ha setu n'eo ket blam d'am bezañ to gwelet n'ouzon ket ur strobineller meur bennak a voe bet boemet gantañ. Ah bah, a-viskoazh 'm eus kavet se bamus. Ah ya, memes tra. Ha chañs 'm eus bet kejañ gant strobinellerien a-feson 'vel Gérard Majax ha tud all c'hoazh. Quoi. Ah, tu chantais que e lar idom peseurt mod 'vez desk memes tra sekrejoù ar strobinellerien. Me karche goût muioc'h war se. Plijout a ra dit d'ober troioù, troioù drol, troioù hud, mo-se. Plijout a ra dit ar c'hontadennoù ivez? Ah ya, ah ya. Ah bah, gwell a se, peogwir hon eus ur gontourez hag a zo deut amañ e Talantan, giz gwechall, benn ar fin, da gontañ marvalioù deomp Anne Bellour doc'htu. Setu, bon, dibadenn 'm eus dec'h ur marvailh bet dastumet ganin hag en kempenn. Istor Bipi ar Yun. Bipi ar Yun a oa ur soner kozh hag a vije graet dizontañ tonton Bipi ar Yun e kement barroz a zo e Bro-Dreger du-mañ eus Mene-Bre betek Menez-Are. Den ebet ne ouie pelec'h a oa ganet na pelec'h e oa o chom just a-walc'h. Met eñ a ouie bepred pelec'h e vije ur gwel pe un abadenn all da vezañ. Ha fevat, atav a erru er poent, atav Tav a vije digemeret mat gant an dud ia, ha tav a vije paeet mat, Moset dianañ ne renk ket klask an aluzenn evit gounit e zamm bara kwa. Met allas, tonton Bipi a oa bet ganet tort. Ha tort a oa chomet. Ha koulskoude ne oa soner ebet dek glev tro-war-dro par dezhañ da zistagañ un taol-dañs azeet war ur varrikenn ouzh gilivinoù dindan e gazel gleiz mod-se. A-wechoù zoken, alies gwelloc'h lâret, e tiskenne eus ar varrikenn evit son en ur zañsal e-touez an dañserien. Un nerzh bomin a basave neuze e diwar an dañserien hag a vije gwelet o zreid o nijal a-us al leur mod-se. Hag an devezh-se just a-walc'h e oa un eured hag ur friko bras e Sant-Alar du-mañ war barrez Plougnoz ce soir. Punugur ar Marianig Penn-ha-Parkir a oa o timeziñ gant Yannig Trudujo eus Plegenn-Moezn. Setu anat eo oa bet penet ur bern tud ha yaouankizoù dreist-holl. Ha me 'lâr dec'h, tonton Bipi oa en e vleud neuze kwa. Ar jist a rede eus ar varrikennoù hag jabadao da heul kwa. Hag fin ar pred ne oa ket echu d'ar pardon c'hoazh. Bez e oa bet koan, adkoan hag dañs neuze betek diwezhat en noz kwa. Hag a-raok echuiñ neuze, evel kustum, tonton Bipi a ziskennas eus ar varrikenn evit son en ur zañsal e-mesk an dañserien kwa. Met ur paotr yaouank neuze hag a oa eo tomm dezhañ a rez a-dreñv kein tonton Bipi hag en em lakaas da skeiñ war tort tonton Bipi evel war un daboulin. Oh mallozh Doue! Dismantret he spered, tonton Bipi a roas ur sell drouk war ar paotr yaouank. Peus ket a vezh, emezañ, ober goap ouzh un den kozh evelton-me. Chom a rez a-sav neuze, en ur gemer e gontell, foñs gant e livragoù, Hag en un taol lemm a fregas c'hwizigell e vinioù. Chom a rez aza ha tout an dud a oa sebezet evel sent-mein dirak an diaoul. Hag hep lâr ger ouzhpenn, tonton Bipi o ras buan mont kuit ralese c'hwizigell e vinioù toull dindan e gazel. Hag anat eo ar paourkaezh paotr kablus a glevis abater neuze gant tud eus an eured. Met an dra-se ne zivere mann ken pa oa toull binioù tonton Bipi. Hag ar soner kozh a oa aet n'ouzer ket pelec'h en diaoul. Met e-keit-se, tonton Bipi a zelc'he da vont gant yen paourkaezh founnus ha ma c'halle mont a rez trezek ar pontoù dezhañ, treuj a rez lanneier hag ar gagnoù, ober eo pezhioù lamm dreist ar rirjer ken a vije skrapet he dorn gantañ gant an drez, met ne rae forzh derc'hel a ra da vont ken. Ken a oa eo teval e zaoulagad gant an noz du o tont. Hag ar fulor e oa ennañ. Benn ar fin, aes war e bouez memes tra, rak kelliet e oa, ne gave ket e hent ken. E oa berr warnañ, foñs ur c'hoad don, brevet e gorf, skuizh. Pa welas lochenn ur glaouer ha peogwir an nor n'oa serret nemet gant un ibil kelenn ha war a seblant ne oa den ebet enni e antrez enni. Ur gwele raden hag ur pig eus e-kichen, setaze tout pezh a oa enni. Strinkal a rez neuze e vignoù didalvez war ar c'hozh gwele-se. A-raok azezel war al leur, e gein tort harp ouzh ar pigos. Un nebeud goude, ar soner gozh a oa kroget da gousket. Hag o tiroc'hal moz 'vel ur pemoc'h-gouez dreist ar c'hoad. Ken a oa bet dihunet loened bihan zo. Ur gwiñver zo ken a ziskennas eus e vein hag a lammoù bihan. Sonn Milos, he daoulagad sklaer o treiñ en e benn, a deuas da c'hwezhañ tonton Pipi. Al loar a oa savet 'benn neuze hag hanternoz a oa o seniñ e tour iliz ar Pontoù. Bon, bon. Ul luc'hedenn a dennas tonton Bipi maez eus e gousk neuze. Pa welas dirazañ ur plac'hig yaouank koant o tont prezegennañ hag o skeiñ war e skoaz mod-se. Frotañ a rez e zaoulagad neuze. Tonton Bipi, tonton Bipi, dihun 'ta, deus ganin betek chapel Luzivili. Va mignoned ha me o deus c'hoant dañsal. Tonton Bipi a sellas pizh eus ar plac'hig yaouank-se. Gwisket e oa gant ur sae wenn, tano ha flour evel ur vogedenn, hag he dremm koant a oa kelc'het gant ur pennad blev melen a c'holoe e zivskoaz hag a ziskenne betek he razelloù. Ur gouriz alaouret a zalc'he dilhad dre ma valee mod-se. Klevet 'peus, tonton Bipi, deus ganin betek chapel Luzivili. Ah, d'o'r petra, a lâras tonton Bipi gant ur vouezh rok moset. Da seniñ demp, va mignoned ha din, o deus c'hoant dañsal. Ya, met ne c'hellan ket, va binioù zo toull. Ro anezhañ din, tonton Bipi, c'hoant da ingal anezhañ dit. Ha ya, gaou dit, ha gant petra, va merc'hig? Na peus tamm neud ebet. Ro anezhañ din, tonton Bipi, c'hoant da ingal anezhañ dit. Sal, kas 'nezhañ ganit ma kerez, me ne rin sort gantañ ken forzh penaos. Ar gorriganez a dapas ar binioù neuze hag astenn a ras he dorn dezho mod-se, trezek bannoù al loar a bare just dirazi. Hag en un taol a wrias an toull ken na vije ket anat ken ar vregadenn. Sell, tonton Bipi, tap 'nezhañ bremañ ha deus ganin betek chapel Luzivili. Ha dav tonton Bipi 'maez eus e loch d'ar red war-lerc'h ar plac'hig yaouank. Pa oamp gavet eno, tro-dro ar chapel Luzivili, a oa bodet eno un toullad mat a dud, sepet ne oant nemet tud bihan-bihan-tre. Pep hini anezhe a oa gwisket gant dilhad skañv ha splann evel al loargann, ha feson seder ha jentil dezhe. Morse tonton Bipi ne oe gwelet korriganez c'hoazh. Setu tonton Bipi o paseal dirak ar chapel a resin ar groaz a-raok harpal e gein tort ouzh ar voger en ur c'hwezhañ en ar binioù. Ken-ken ar gorriganez a 'n em lakaas da zañsal, dorn-ha-dorn hag en ur c'hoarzhin. Tonton Bipi a oa. Setu ne c'halle ket ken chom a-sav. Kement-all a nerzh, kement-all a vuhez 'vel a sante ennañ bremañ. Met un tammig goude, pa deuas bannoù kentañ an heol war tour ar chapel, tonton Bipi A ziskennas neuze evit mont e-kreiz an dañserien evit sonenn evel kustum. Hag ar gorriganez koant an hini oa deuet da gerc'hat tonton Bipi a deuas trezek ennañ hag a lammas war e skoaz mod-se. Hag hi da reiñ ur pok da tonton Bipi. Hag a lâras mod-se, Tonton Bipi, adalek bremañ ne vi ket tort ken. Tonton Bipi a santas neuze linenn e gorf o eeunaat hag e vent o kreskiñ. Digor-bras e c'henoù hag e zaoulagad. E zaouarn o grenañ mod-se, tonton Bipi oa souezhet marv ha ne grede lâret ger ebet ken. Ar gorriganez yaouank a deuas en-dro 'trezek tonton Bipi hag a lâras dezhañ mod-se. Bremañ, tonton Bipi, ret eo din paeañ dit da nozvezh sonerezh hag hi da reiñ ur pezh aour lugernus da donton Bipi. Ar wech kentañ oa da don Bipi da welet aour mod-se. Ale, un ton dañsal, ma kerz. A galon vat, tonton Bipi. Ha tonton Bipi da c'hwezhañ en ivinioù. Ha tout an dud da zañsal en-dro. Met an abadenn ne badas ket re bell kat ev oa dija diwezhat hag bannoù an heol a oa o tont. Setu a oa poent echuiñ Hag ar gorriganez a deuas en-dro da lâret da tonton Bipi. Poent eo demp echuiñ, tonton Bipi, poent eo demp mont kuit, erv eo an deiz. Ya, a lâras tonton Bipi, met ne peus ket lâret din piv out-te, va plac'hig koant. Me eo rouanez ar yun, tonton Bipi. Bennozh Doue dit ha kenavo, hag hi o mont kuit. Un tammig goude, tonton Bipi en em gavas neuze e-unan mod-se. Hag eñ prest da vont gant e hent c'hoazh evel ur paotr yaouank, sonn hag eñ, ne oe tort ebet ken. Setu prest da seniñ adarre eus Menebre betek Menez-Are ha marteze en ur paseal hir e Melkareiz. Bravo, merci bras dit Anne Bellour nag a blijadur da selaou kontadennoù marvailhoù Mosse ha emañ Mato eh ba Malkarez evit ur viliadeg asambles biliadeg fin ar bloavezh e brezhoneg ha marvailhoù marvailhoù c'hoazh A-wech-mañ e kendalc'homp just war gant ar margodennoù hag e vo gwelet 'michañs ma teuio un bennak da zimiñ hag a merc'h ar roue. Loaioù, loaioù. Gwerzhidi, gwerzhidi. Eh, eh, gwell peus tudoù. Eh, c'est a daou bout digourdi. Eh, deus ket graet me loaioù ha gwerzhidi. Eh, Gilaouet. Eh, mi hei da c'hoad benn ar c'hoazh. Ha Me a ray ar vaks ha me a roue a vo di. Te, luduennig 'vit er mat korn an tan, o fil bousat ludu. Eh ya, gwell e vo, gwell e vo. Taram, derededidam, deraredam, derededo, taran, daradedi, tararanado. Dimp e vo me ra roue deus ur vili deus ar c'hoad. Hag e vo graet an eured gant ma boutoù koad. Tiran dam da da dam te oh! He gwell peus He, ar ven-ma zo un a vod. He, hi, hi, matre d'or o vatimant de vont war zouar ha war vor. He, rog stag hag da labour han de zibu un tamm kar eiz on tamm naon di. Pas c'hwi? Pas que naon? Ge, ouais, hey, divet eo an tamm. Allez, an tamm bar. Me 'm eus naon eo. Naon du am eus me. Reiñ an tamm din. Fe, n'eus ket friko ganin, met an da reiñ an tamm dit. Deus. Batimant! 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 Eh, eh, klepeus a batimant. Eh, just a-walc'h, d'an deiz. Allez, allez, tout dud asambles gani. Un, daou, tri. Ah. Ah, eh, klepeus? Klepeus? Ya, petra oa? Un eurier. Oh, donc, amañ ba c'hoad. Bon, donc, sur. Allez, gredo an eil gwech. Un, daou, tri. C'hoazh. Ben, an dra zo ur c'hloc'h, tudoù. N'eo ket ur c'hloc'h-se? Ya, mais eh, petra ra se amañ ba c'hoad? Ben, drôle eo se. Allez, oh, allez, oh, oh, on te laisse divers, bremañ. Un, daou, tri, ah! Ben ya, ur c'hloc'h eo. Met pelec'h 'ma? Gwell peus ur c'hloc'h un tu bennak, c'hwi? Ya, pelec'h? Me 'welan ket sort ebet. Non, mais drôle eo memes tra. Hein? Gwell peus an dra bennak, c'hwi? Ya, a-draoñ, a-draoñ. Oh, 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 vatimant, oh, gwir vatimant, un graet ha tout. Oh, hey, oh, na brav eo bugale. Ya, hein? Ya, ah, ah, brav eo ker eo. Hey, met mont a ray war zouar war vor gafter? Ah, sur oc'h. Hey, gote, gote, gote. Ya, o vatimant de vont war zouar, ya. Ha war vo ah, kaerat batimant. Allez, bremañ tudo, yo da Bariz. Heb an dister an ehamant, e bezavet ar vatimant, da vont davet ar roue hag ar briñsez Fantig, pe war vo pe war zouar en hent a vo prestik. Tiram na na dre de dam, tira de dam ma da da da, de dam ba da da de, ho ro ri re ne dam, tira da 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 da, da dam da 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 do. Marie-Hélène, Marie-Hélène Morvan, Sylvain Botrel de Strollad Kallag, va deut amañ sam, sam, sam ganin ae tro dro d'an daol. Stad da wit Lionel, gousgoud ur paotr chik bennak, e an dra em eus da lâret d'ar vugale, Ah, da ben, re la- all. N'eo ket echu kontad an luduennig evel-just, hein. Avanturioù zo da vezañ c'hoazh war an anv hag gaout bas Paris, an ader hag a mont da zimeiñ gant me c'hero. Ha, Ah, n'eo ket echu, ah, ar da, jeu, da vo ben neuze mont da welet an abadenn vigout an istor betek penn. Ben, ret eo mont gall a ran lâret se, bremañ war Ah, war ma teus c'hoant. Ben, da lâret eo, ben disadorn pennzun, da lâret eo d'an daou warn-ugent a viz Kerdu, e vefomp bas Kemper. Ah. Bas ti ar vro, hag a vo graet div abadenn, on abadenn deus ar mintin da zegorant ur vintin, hag an alvoud da kreisteiz da ziver, digoust evit ar vugale evit ar familhoù. Bon, setu klevet peus mat, un ti ar vro ba Kemper, d'an daou Ya. warn-ugent a viz Kerzu, a vigout, Ma teuio en bennak ben da zimi gamer ar roue. Mais just a-walc'h, just a-walc'h. Pe penaos peus bet soñj da d'ober an abadenn-se gant margodennoù peogwir bon brudet eo strollad Kallag evit ar bon, ar pezhioù c'hoari, al labour komedianed war al leurenn, na n'eo ket memes tra. Mais da lâret eo, c'hoant emañ Sylvain ha me d'or an abadenn evit ar vugale. Pur gwir eo, abadennoù brezhonek Teatr brezhoneg vez kad memestra meur a strollad a c'horze, met abadenn o graet e-spesker evit ar vugale ben oa ket ken stank-se hag oa deuet eus soñj dit just war deus ur gonta ar gontadenn se zo meump ket ijin mann ebet hein, an dra zo ur gontadenn hag e vije kontet dit gant ma mamm-gozh pa oan bihan. Gwir eo. Gwir eo, ya. Hag ma soñj deus ur penn a-raok mont d'ar skol kar me n'on ket bet ba'r skol-vamm hein. War eeun d'ar CP, quoi, kompren a rez. Neuze ma mamm-gozh a gont kontadennoù din deus pa oan a-raok mont d'ar skol, pa oan pevar pemp pla. Soñj ma deus ur penn kentañ, ma ha deus ur fin, ar reizh zo an tamm bihan meskaj o ganeomp. Hag ur wech n'or vale e-giz on on gad ba Speied, Kop Breizh evel-just, hein, hag ma kad, enfin, metreze n'eus ket droit d'ober pub e-giz Eh, gra, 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 am zo droit d'ober petra. Hag ma kad o levr, skrivet gant Jakez Elias, penaos a teuas ur Breizhad da vezañ roue Bro-Saoz. Ma digor da levr ma lâr mendra he kontadenn ma mamm-gozh, azaseet ganti evit tremen 'ba kreiz Breizh. A-benn ar fin kont, n'eo ket ur gontadenn deus kreiz Breizh tamm ebet, pugur Sylvain zo da lâret dec'h, matrese deus pelec'h vez klevet ur seurt kontadenn ouzh c'hoazh. Ah, oan ket deus pelec'h eo, met an eo e Rusi d'an nebeut. Gwir eo? Ya, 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 ur wech m'am c'hoarie se Bas Melioneg, boa du Bard, ma ket pell c'hant, hag e oa tud o sellet hag a lâret, e oan ket brezhonegerion, met lâret da dem, ah, m'am kompren pep tra peogwir an eo mar gontadenn se zo un dra deus Rusi. Ah, hag ema klasket un tamm, hag ema kad o film animation, lec'h oa Tamm pe damm em eus kontadenn gant al lapous, ar vatimant, aze oa ket ur vatimant d'an war-zour ha war vor, aze oa ur vatimant da nijal. Marie-Hélène, an dra zo drôle, hein, ma vije deus Russie, pe deus Europa, pe deus Breizh, memes an istor-se. Pezh zo souezhus eo gwelet ben, daoulagad ar vigoal o sell deus outoc'h ha tout chanter carrément a chom, ya, bon, met daoulagad ront fromet, ya. Fromus eo. Ar mi, enfin, ar wech lec'h on bet fromet ar mi, a oa hon da lâret ba déjà ar sun baseet a oan bas Komana ha bas Pleber-Christ ha hag oa o gazetennerez hag da tap poltrej o pa 'm eus gwell ar poltred war ar journal oan ya oa kajmant an dour war ma daoulagad. Bet gwelloc'h vize zo digouezhet ganemp c'hoazh ur wech oamp warlene pe ur bloaz hanter zo, ya ur bloaz hanter zo à peu près, a oamp bas Gwenrann. Pas Gwenrann zo klasoù divyezhek, divyezhek ha klasoù Diwan evel-just. Mais an tud Gwenrann da graet ur sapre labour bruderezh evitomp hag da oa an deuet a-benn da zegas bugale anyezhek ha na ouient tamm brezhoneg ebet. A-benn ar fin kont, evel-just m'omp lakaet tammoù traoù gallek e-barzh, met nebeut-tre, ha ba fin an abadenn oa ar vugale o sklakal o daouarn, o skeiñ gant o zreid war ar skaliero, hag oa Ah ya, fromus-tre klen eo. Ah ya, Setu, kaer. moi, setu. Kaer. Ya, ya. Sylvain, n'eo ket memes micher memes tra ober gant ar margodennoù ginahe n'eo ket vel mont d'ober hon den war al leurenn ar c'hoariva amañ ranker ober meur a vouezh, meur a zoare da c'hoari, non? Pa vez c'hoariet a-hend-all a c'haller ober meur a vouezh. Aze an diferañs eo n'eo ket an den Nei zo c'hoari, ret eo lakaat tout an traoù da dremen dre ar vargodenn. Ret eo lakaat an dud d'ankouezh zo un bennaket drek ar vargodenn. Na ret eo vez ket c'hoariet gant da gof dit-te kennebeut. Ba, grev eo un tamm 'vit an traoù, met ret eo hez lakaat tout an traoù da dremen dre ar vargodenn. N'eo ket hor-se, met lakaat ar vargodenn da vouge. Ha dav eo deskiñ un tamm teknik ispisial evit an dra-se? Marc'had vez graet, hein, me zo margodenner a-vihanik a c'hallfe lâret peogwir 'm eus bet c'hoariet gant margodennoù pa oan bihan. Pa oan bihan oa bet provet o c'hastellig din gant margodennoù hag a ren ar vestoù evit ar familh ha tout. Nann, 'vito-me ma benn e fin oa pell zo d'ar mod oan o c'hortoz oc'h an dra bennak gant margodennoù. Marie-Hélène Trez zo on dra bennak Ouzhpenn, muioc'h n'ouzon ket gant ar n'eo ket ar ya, ar pezh c'hoari-mañ, c'hoari evit ar vugale, n'eo ket ar memes plijadur, keit sur. Deus an tu, ya, deus an tu all, n'eo ket memes tra, quoi. Kar pa vez dreist-holl, ar pezh oa on val demp hon daou, o oa memes tra kinnig traoù e brezhoneg penn-da-benn. Ha gwir eo, ar vugale, deus an tu, enfin, ar vugale zo mir naturel ma eus font, quoi, hein. Hag pa gan brav, hag a ziskwell gan brav, pa gan ket brav, ziskwell ez gan ket brav. E lec'h ar re vras zo un tamm bihan mir diabarzh, quoi, ne gredan ket memes tra diskwell giz, met ar vugale zo, ya, n'eus ket trawal da la, ket da lâret trawal, naturel eo ar vugale, hag an dra zo plijus evel-just, quoi. Sur war neuze, hein, an daou warn-ugent klevet 'm eus mat ba ti ar vro ba Kemper an abadenn ga Margot Denous strollad Kallag. E evit ar vugale a dorstu kinnig an doc'h ba Chilou ur rouplad all hag a ra forzhek evit ar vugale ivez hag a zo asambles ganeomp emberr evit ar veliadeg-mañ Morwenn Le Normand ha Roland Konk. E-pad ur miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. E-pad ur miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh, a-benn arc'hoazh. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Noz an Nedeleg e bremañ. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. E-pad pemp miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. E-pad pemp miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh, a-benn arc'hoazh. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Noz an Nedeleg e bremañ. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. E-pad pemp miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. E-pad pemp miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh, a-benn arc'hoazh. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Noz an Nedeleg e bremañ. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Evit gortoz un tamm, dam da zañsal, dam da zañsal. Evit gortoz un tamm, dam da zañsal tost un tamm. Evit gortoz un tamm. Evit gortoz un tamm, dam da zañsal tost un tamm. E-pad tri miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. E-pad tri miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh, a-benn arc'hoazh. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Noz an Nedeleg e bremañ. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. E-pad daou viz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. E-pad daou viz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh, a-benn arc'hoazh. Noz an Nedeleg e bremañ 'benn arc'hoazh ni vo koutant. Noz an Nedeleg e bremañ. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. E-pad ur miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. E-pad ur miz 'm eus goulennet profoù gant an Nedeleg. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh, a-benn arc'hoazh. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Noz an Nedeleg e bremañ. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Evit gortoz un tamm, dam da zañsal, dam da zañsal. Evit gortoz un tamm, dam da zañsal tost un tamm. Evit gortoz un tamm. Evit gortoz un tamm, dam da zañsal tost un tamm. Morwenn, Morwenn Le Normand, Roland Konk, Varion, nato ban abadenn Berdei, e mon mato ba Malkarez, bar jetan tikouz, ur veliadeg e taol an tan, hag e brezhoneg penn-da-benn, ur veliadeg gouestlet dreist-holl d'ar vugale da Nedeleg, ha tout ar re zo c'hortoz an tad Nedeleg, ha profoù vo ket sur evit ar re vur dindan ar venn zapin, ar venn Nedeleg, ha matre e touer profoù-se vo leurioù ha traoù da lenn e brezhoneg hag ur gazetenn nevez tatam toutouig evit ar re vihan e brezhoneg bet embannet gant Keit Vimbo. Yann-Fañch Jacques zo asambles ganeomp. Yann-Fañch, e lardomp pelloc'h toutouig petra eo, evit piv, ba plec'h vez kaet? N'eo ket ur gazetenn evit ar vugale, met ur gazetenn evit o zud. Dija, ur evit o zud a neus lakaet o bugale ba ur skol Diwan, pe ur skol Duyez, pe ur skol Dihun, hag o deus c'hoant d'ober un tamm hent gant ar vugale. Setu ar soñj a oa sevel ur gazetenn a vefe divyezhek evit aesaat d'an dud, evit roiñ dezhe alc'hwezioù, da lâret eo klasket vo roiñ a kanaouennoù rimadelloù gant ar son, me ivez gant ar pozioù ha gant, gant jestroù ivez, fa da lâret eo, bezañ ur benveg evit esaat d'an tadoù ha d'ar mammoù mont e darempred gant o bugale. Ha pa lârez eo kaet neuze ar son pe an traoù a vez lavaret a vez uhel, peseurt mod vo graet? Gant ur QR code. Evit ar poent emañ zo niverenn mann hag ae lañsomp hon deus klasket ae oa lakaet ar pal evit bremañ hirio kaout 150. Hag ur pariadenn. Ya, ya, graet eo deut eo a-benn. Setu bremañ e daou domp mont pelloc'h c'hoazh hag traoù taolioù ese a vo graet evit gwellaat c'hoazh. Ur goulenn a zo, hein, gwir eo lod eus an tadoù hag ar mammoù n'ouzon ket brezhoneg hag e fell dezho ba, Deskiñ ar yezh pe deskiñ un nebeud gerioù, frazennoù, rimadelloù matrehe da lâret ar vugale. Setu, ha gwashoc'h zo, soñj din, alies-tre e vez fiziet er skol deskiñ brezhoneg, ha setu benn ar fin ar brezhoneg zo afer ar skol dre vras, hag war-lerc'h pa vez ar bugel brasoc'h, lakaomp 10-12 vloaz, e lâro d'an tad pe d'ar vamm, ah ben 'meus ket c'hoant kenderc'hel hag ben ne c'hello an tad pe ar vamm lâret netra nemet ah domaj eo mais mosema. Setu ni neus c'hoant sikour an tadoù hag ar mammoù yaouank hag tout se renkfen lâret e galleg pe gant bon e brezhoneg eo mat dija mais e galleg eo a-bouez bras e ouife an dud ne ouzont ket brezhoneg zo deus kazetennoù e-giz-se quoi. Se zo ar pal. An dra zo dreist, hein, gwell a ran amañ bon ar maligorn dindan ar glav, mo ket vont da ganañ deoc'h a-hend-all e vo glav benn ar c'hoa. Mais traoù aes da ganañ, da gontañ d'ar vugale, ober chistroù ivez gant gant a penaos an dorn, an daouarn. Hag istorioù aes ken-ken da lenn, troet e galleg dindan ivez, ha gwir eo e ra ben, un dra bennak plijus da gaout ben daouarn da lenn gant ur bugel. Setu, ar wech kentañ e oa da dud zo, enfin, domp-ni dija embann un dra bennak diwezhek hag ne ouiemp ket eus oa un dra vat pe pas. Lod neus lâret deomp dibaoe e vefe mat dispartiañ, lakaat ar galleg izeloc'h evit ar brezhoneg, enfin bon, lakaat ar brezhoneg drusoc'h. Bez zo traoù zo a renko cheñch, met ne c'hellemp ket ober nemet ur flyer, peogwir nije ket gwelet an dud petra oa. Ae e welont, hag bremañ neus c'hoant lâret d'an dud, ben, koumanantit peogwir e vo bremañ eo sur graet e vo deus miz Genver betek miz Even met miz Even e chomomp aza gant an doare-se hag war-lerc'h e krogimp da vat mechañs hein, hervez an disoc'hoù a vo e miz Mae hervez an disoc'h e ben e krogimp da vat e miz Gwengolo quoi met dav eo me bugale din-me zo re gozh dav eo gwelet ha talvezout a ra ha ezhomm a zo deus ur benveg bennak pe n'eus ket quoi. Pegement evit koumanantiñ? 20 euro. 20 euro, setu. Lenn a draoù all tro-dro d'an daol ken kaz ma chomfe an tad Nedeleg bout aze ouife ket pe lakaat bar banner evit kas dindan ar Venedeleg Dewi Siberil deus skipailh Brezhoweb zo ganeomp. Dewi, petra petra neus n'eo ket digaset eo d'an tad Nedeleg, met petra c'hellfe kas d'ar vugale fur dindan ar Venedeleg? O bern tre brav, bern lec'hioù nevez zo deut maez, nevez zo, aze da skouer o bern trouz neus gwelet al levr-mañ, sal Kan ar Bed, a zo levr dibar, un album dibar zo bet embannet aze gant diwar-benn istor ur plac'h, ur plac'hig, Lisa, eus kreiz Menez-Are, a zo vont dre an noz, dre huñvreoù, d'ober ur veaj en-dro da bed aze, ha d'hor anaoudegezh gant bern broioù dre ar sonerezh, dre kanaouennoù dispar eus pep bro. An dra-se zo brav benn ar fin treset kaer ouzhpenn neuze. Setu, gant bannoù yol. Hag ur CD e-barzh, hein, ur bladenn zo da heul, ya, ya. Vel-se a zo moaien da glewet aze, hag kanaouennoù dibar eus pep bro zo bet lakaet kanet in brezhoneg, pezh zo hol labour dispar zo bet graet gante. Ya, kan ar bed, ur veaj war gant tro-dro d'ar bed, eus Breizh da China, embannet gant bannoù heol, pe a zo c'hoazh dewi amañ. Just, hon ti-embann n'eo ket gwall anveet aze, penaos unan zo staliet ba Kawan, sal eo, Kerjava, gant al levr-mañ. Hag al levr-se ivez, penaos nom de nom, hag in saozneg hag in brezhoneg, ha da lâret eo zo albomoù Gweit with vugale, d'ober de lakaat ar gaoz benn ar fin war An anvioù familh. An anvioù familh, an anvioù lec'h, ha penaos tout ar pezh zo dibar da sevenadur Breizh benn ar fin. Hag an dra-se zo honor da vont treuzkas ar brezhoneg benn ar fin, dre ar galleg, dre ar brezhoneg, dre ar saozneg memes. Setu divyezhek, hein, peogwir e skrivet e galleg hag e brezhoneg. Hag e saozneg zoken. Amañ, Leon Terriez. Setu Alve ar Roc'h deus un tu hag... Talvoudegezhioù, penaos talvoudegezh an anvioù. Ya nom de nom ha diwar-benn anvioù familh hag bern tud, bern bugale ne oa ket pet a dalv keginer, petamant poder, petamant kemener, ha kement tra zo tout. Un tamm pedagogiezh plijus ken-ken, setu. Bandennoù treset evit ar re vras, ma tre brasoc'h? Ya, ba an euskal Yann Fanjak de ginnig al Yann an album-mañ. Fañch Lerdom hag e tiskouezan me al levr hag ar skeudennoù. Ba, me zo sot gant derib, setu an ur c'hoant embann traoù war amañ war ar sida, peogwir e fell din lakaat ivez brezhoneg, met brezhoneg ha kinnig traoù zo giz, giz an istor a dremen amañ hag zo ba, gwir zo kaoz eus kreskiñ, kreskiñ a ra en-dro ar sida, ober a ra muioc'h a reuz fin ar re, hag ba, lakaat un dra bennak e brezhoneg e-giz-se da, da blijout d'ar re yaouank peogwir e vez merzet anat gant ar grennarded e vez bannoù treset, manga pe traoù e-giz-se, met n'eus lec'hioù klasel ne lennont ket, setu lenn lec'hioù a seurt-se a zo a-bouez bras hag ouzhpenn brezhoneg eo ma kelaouiñ war, war gevredigezh. Ya, hag ouzhpenn-se, daou lâr a fet bandennoù treset evit ar grennarded pe evit ar re gozh e treud ar puilh, forzh penaos. Hein. Ba, alies-tre daou e daou treiñ peogwir e kousk ker ru ober un dreset. Leurioù all, Dewi. Ya, n'int ket newe flamm, met bopred int Brav int. talvoudus ha brav, ya, da vare Nedeleg, embannet gant Tes, ti embann ar skolioù, ha lakaet in brezhoneg e troioù-kêr Ernest ha Celestine gant Goulran Kervella. An brezhoneg mat deus a Vro-Leon, neuze istorioù-kaer atav. Ah, kartennoù a welan ivez, ar re-mañ n'int ket kartennoù hud. N'int ket kartennoù. Non. Kartennoù farsus la ran ket, met c'hoant hon oa sevel ur c'hoari nav familh. N'eo ket ur c'hoari seizh, met ur c'hoari nav familh e gwir. Bez e oa bet graet deus ar c'hoari, met diviet oa, setu hon eus kresket gant div familh ouzhpenn. Hag ar soñj a zo lakaat etre daouarn an holl, hag ar re vras hag ar re vihan, hag kaout traoù farsus evit diskouez, ba benn ar fin zo anvioù familh hag a zo e liamm gant perchoù, perchoù korf an den, setu an pe an troad, pe ar c'hein, pe an dant, an dent, pe me oar me, pe ar fri, hag kentoc'h eget diskouez-se en un doare trist, ben, ae gant Nicolas on eus graet un doare fentus, hag pezh zo peadra dija da sellet pizh ouzh ar c'hartennoù ha da gaout plijadur, sorti. Ha pelec'h vez kaet da brenañ war lec'hienn Keit Vimp Bev? Voilà, setu war lec'hienn Keit Vimp. Esa tra, setu peadra da memes tra da lakaat ba, ba banner an tad Nedeleg evit, evit ba, nouzvez an Nedeleg o tont, an dra e voe vi ar vigol, met a-benn nebeut e vo traoù all a vo kinniget deoc'h evit ar re gozh hag ar re vras, met da c'hortoz e kinnig an deoc'h un dro hud all gant Riwal ar Men. Ya, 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 ya. Neuze dont a ran aze evit un dro nevez, un dro a vo graet gant daou vugel, Soan hag ar c'houlant ganto dont, Soan ha Dewi hag peus gwelet touchant war al leurenn. Setu Soan ha Dewi, daoust hag-eñ e c'hellit sellout eus ar gordenn-se ha sachañ warni evit gwelout hag-eñ e solut. Solut eo? Soan, goulenn a rin ganeoc'h kemer ar rezizeioù-mañ. Hag un dra bennak vo graet gant ar gordenn-se. Un dra bennak, ma, ar pezh a c'houlenn ganeoc'h eo troc'hañ ar gordenn amañ, hini reizh. Un tammig diazezañ. Mat eo? Mat-tre. Setu, bremañ hon eus ur penn, daou benn, tri, pevar fenn. Ok? Pezh a ra, daou benn amañ, daou benn aze, ur gordenn, div gordenn. Evit ar mare, n'eus netra souezhus gant se. Pezh a vefe marteze souezhusoc'h, a vefe marteze un dra e-giz-se. Se vefe souezhusoc'h, n'eo ket? Mat. Ma fellfe deomp c'hoari un tammig e c'hallfemp kenderc'hel en oc'h ober ur skoulm, pe ur skloum, e lec'hioù zo vel ur skloum. N'on ket hag-eñ vez ket ur sklom zoken e lec'hioù all, nann. Hag e vo, setu, stardenn mat, hag e-se hon eus un doare kelc'h, hein? Un doare, n'arfen ket ur rostur hag n'eo ket, ne fait ket dreist evit bleniañ. Kemer a rin ar rezizeioù-se en-dro evit troc'hañ ar gordenn. Buren e troc'h ket mat. Hop. Evit troc'hañ ar gordenn en-dro, ok? Setu, bremañ hon eus ur gordenn graet gant div re all. Hop. Hag a zo aze. Neuze, evit displegañ deoc'h, bremañ y aurait deoc'h heuliañ mat evit ma komprenfer mat an istor. Peogwir, emañ vont da c'houlenn ganeoc'h, bugale, skoazellañ ac'hanon, di... Ar skoulm zo bet un tamm Diez, aze, restart, setu. Neuze, bremañ, e c'houlenn ganeoc'h bugale skoazell ac'hanon. Rak ma vont da, da gentañ, da ziskouez deoc'h hon eus div gordenn, ha ma vont da skoulmañ anezho. Hop. Gise, gise, hon eus ur gordenn nemetken. Fin ur gordenn graet gant div real. A-du. Pezh a c'houlenn ganeoc'h, bugale, eo lakaat war ar skoulm-mañ ur mouchour am eus amañ, ur mouchour ru. Hag a lakin war ar gordenn. Propre michañs, hein? Ya, ya, 'm eus ket lakaet ma fri 'barzh c'hoazh. Ha goulenn a rin ganeoc'h pep hini dewi a soan kemer ur penn ha sachañ war ar penn. Bah tiens, kit amañ, mont e-kreiz, ha sachit war ar penn. Sachit, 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 ha setu. Tu dois mirout ar gordin ma peus c'hoant evit klask ober ar memes tra er gêr. Tamm labour vo. Met n'eo ket tout lakaat a rin ac'hanoc'h ivez dewi, un dewi all, ha Yann-Fañch da labourat un tammig. Ez omp just un tammig plas war an daol. Goulenn a rin ganeoc'h, Yann-Fañch, da gemer ar c'hoari kartoù-se ha da, da, da veskañ anezhe. Setu. Mat, bremañ dibabit ur gartenn e-touez ar pakad aze. Ya, arabat diskouez din. Ha ma ne blij ket deoc'h ar gartenn, cheñchit. Plijout a ra deoc'h? Mat-tre. Setu, gortozit, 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 gortozit. Treiñ a ran penn, arabat din sellout, diskouezit an dud ma peus c'hoant. Mat eo? Ah, elle a diskouez ar c'hamera. Mat eo, diskouez eo bet. Ba, treiñ a ran ma fenn, hein. Setu, bon, bremañ, m'am vont just da dremen ar c'hartoù giz-se d'un dorn d'egile, ha pa po c'hoant e lâret ehan pe stop giz peus c'hoant din. Ehan. Mat, lakit ho kartenn aze. Ha kollet vo ho kartenn barzh ar pakad. A-hend-all n'eo ket fentus ma n'eo ket kollet barzh ar pakad. Hop, unan zo, ba, div zo aze, n'eo ket grevus, lakaet vo aze. Hag emañ vont da droc'hañ ar pakad aze. Hag e kemerin amañ un nebeud kartoù. Unan, div, ter, pider, pemp. Hag a droin. Pezh vefe souezhus e vefe kavout ho kartenn e-touez ar pemp re-se. Zoken ma n'am peus ket gwelet anezhi n'oc'h ket redet lavarout. Met ho kartenn a c'hallfe bezañ rabat lavarout. Ho kartenn a c'hallfe bezañ ar roue karrez. Ho kartenn a c'hallfe bezañ an dek treflez. Ho kartenn a c'hallfe bezañ ar born pikez. Ho kartenn a c'hallfe bezañ an eizh pikez. Hag ho kartenn a c'hallfe bezañ ar roue kalon. Daoust hag-eñ peus gwelet ho kartenn e-barzh? Meus ket. Peus ket gwelet ho kartenn e-barzh? Ket barzh. Aha. Petra oa ho kartenn? Ne, ne, n'eo ket, ket. Petra oa ho kartenn? Ah, la caisse pique. La caisse pique. Oups. La caisse piquez. La caisse piquez. A zo aze. Hag a la caisse piquez a zo ur gartenn strobinellus. Hag ma lakaan a la caisse piquez amañ, hag e ran tro un dro ganti, da skouer. Ma ran un troc'h aze e teu ur gartenn n'eus netra d'ober aze. Ha tout ur pakad n'o deus netra d'ober aze. Mais me gav din emañ vont lakaat ober un dro all deoc'h. Unan bennak n'eus c'hoariet gant ma c'hartoù touchant. Distrobinellet int bet. Distrobinellet int bet. Setu. Bon, maman vont d'ober un dro all ganeoc'h. Klask gant Dewi ma traet o mir a Jans. Ur bugel eus goulenn ganin ober un dro gantañ n'eo ket bet lakaet mat er c'harr. Marion emañ an abadenn, petari. Mat, ma Dewi meskit, mar plij. Mat eo Setu, bon, allez, ur gartenn a zo bet kavet ganeoc'h amañ a zo, enfin, a zo, a zo dre zigouez amañ, a zo lakez kalon hag amañ ur pemp pikez. Graet vo c'hoari penaos ur bignerez, neuze lak a ra ar pemp pikez amañ. Ha petra oa an eil kartenn? Pemp pikez, pemp kalon. Gav din un dra giz-se. Ma, ar c'hartoù barzh, a vo barzh ar c'hoari giz barzh ur bignerez. Unan a savo giz-se, Hag en emad kavo amañ, a zo hini. Mat, vraiment, e c'hellomp meskañ ar pakad. Hop. Mesket vo, bon, un tammig, là, n'eo ket fentus, hein. Ha ar bignerez a bign hag a ziskenn. Hag an eil oa petra? Setu. Setu an dro meus diskouezet touchant d'ar bugel, met n'eo ket bet lakaet ar... Ah, dreist, dreist, merci bras, merci bras, dit Riwal. Tez ur c'hortoz penaos leurioù dindan ar Venedelek, ar Venzapin? Ah, bah, E brezhoneg? Ba ya, vel just, tro teus bet da lenn traoù ha plijus nevezo? Ne n'enan ket kalz a romanchoù kin, na ran bepred bannoù treset, se plij diskaj din a-hend-all e lennan kentoc'h pennadoù. Ah bon, bah, e, amañ to unan a feson ato hag a zo bet kinniget touchantek. Dewi, deut gant al leurioù nevez embannet da ginnig da re vras ar Ya, wech-mañ. kentañ out ar re vras, e bop seurt vez klevet ar re hag bop seurt vez lennet ivez. Hag amañ zo ur romant berr, ben a fin skrivet gant Erwan Hupel. Penaos dont da vezañ brezhoneger a-vihanik? Ha sed amañ ur goulenn. Gellan ran ur foto dindan hag Ya, ya, ez an ya, ma ya, respont voilà, war ar foto. Erwan eus kat a respont, larin ket hiroc'h peogwir zo c'hoazh bugale war sal, met ul levr plijus da lenn ar hag a penaos skrivet brav ouzhpenn neuze brezhoneg yac'h hag a zo fent e-barzh hag setu benn ar fin ar metoù studierien ar studierezed bro skol-veur Raon zo war kredapl on dra da lenn me 'm eus bet kalz a blijadur o lenn anezhañ setu unan dija. Bet embannet gant Al Liamm. Al Liamm, ya, just war. Ya, ya. Unan all a n'eo ket ken fentus mate, met talvoudus ma meus tra e penaos ul levr embannet gant Skol Vreizh Ouva la Bretagne a zo ingalek aze da heul ur rolog zo bet gwraet gante nevezo, terzhun zo, miso, diwar-benn re demografiezh, ar galloud, stad ar brezhoneg ma vro. N'em soñjal un tamm war petra vo amzer da zont a vro. Traoù nevez 'barzh, Lewis? Ya, o bern grafikoù, o bern sifroù ivez. Pezh zo mat benn ar fin ar re klask kompren. Ha lakaat an dud da soñjal ivez hag bremañ benn ar fin e vo penaos stummet an amzer da zont evit hon bro. Neuze o benveg pedagogel benn ar fin evit ar re vras, ar re vunut, evit tout an dud. Ur sell war meur a dachenn, hein, ba levr-mañ. Ya, ekonomiezh, demografiezh, penaos... Brezhoneg, mediaoù, tout. Kement tra zo tout, ya, ya. Ha gwraet mat-tre. Unan all 'm eus kavet brav, kaer ivez, eo levr skrivet gant Denez. Teñval war. Teñval, ha du ken, du pok ma 'm eus. Ha me dafeze brav bern barzhonegoù, barzhoniezh skrivet gantañ, kanet gantañ a-wezhioù. Hag aze zo peadra d'em soñjal war ster ar vuhez, ar marv, ar garantez, ar vro ivez, an natur o vont da goll, he pezh a vevomp hirie an deiz, a zo pe ankenius evel-just, met o vleunienn a zo diwanet diwar an dra-se, peseurt brav. Ya, kaer, hein, kaer, kaer meurbet, hein, skriturek an Denez Prigent a zo brav ken-ken. Ha kañv an anv teñval eo, met brav ken-ken a leur. Ha pezh zo penaos ispisial ivez, penaos avec ad bern tresadennoù, barzh al levr-se, da heul ar barzhonegoù, tresadennoù gwelet gantañ, gant Denez benn ar fin, a ziskoal un tamm ar skeudennoù, ar pezh a ral penaos gwelet barzh e spered, barzh e benn. Ya, kaer eo. Bet embannet gant Skol Vreizh. Nevez zo. Nevez zo. Hag unan nevez flamm c'hoazh. Hag a ra eklev ivez d'al labour Denez, aze, penaos ar pezh a oa skrivet gwechall gant Anjela Duval, barzhonegoù ha temoù a zo damheñvel deus ar pezh a skriv Denez Prigent ivez. Setu aze barzhonegoù a zo bet brudet, met ankouaat tamm bihan aze, a evit brudañ ar skridoù Barzhez Bro-Dreger, benn ar fin, a zo bet embannet un album tresadennoù bev en div yezh, un tun galleg, un tun brezhoneg, gant ar barzhonegoù treset. Setu an dra gwelet gant mignoned Angela. Ha brav ken ivez. Profoù a-feson evit Nedeleg. Peus ket graet o soñj, peus ket graet o lizher d'an tad Nedeleg, c'hoar hag a rit. Amañ zo choaz ha traoù ha traoù plijus, plijus e brezhoneg hag evit ar wech duve hag evit atao brasañ plijadur ar re vras hag ar re vihan e kinnig an deoc'h adkaout Riwal, Riwal ar Men evit un dro-hud duve ha souezhus men ar deoc'h ken-ken. Mat, ya, ba goulenn a rin ganeoc'h souvent en-dro, dont d'am skoazellañ amañ, ha goulenn a rin ganeoc'h ober un dresadenn din. Penaos, lapous, mar plij. Hag al lapous-se vo graet un dra ispisial gantañ. N'on ket hag-eñ evel ar c'hamera, met an dresadenn zo dreist. Gwelet 'vez eo zo un treser a vicher. E-pad an amzer-se, neuze e c'houlin gant Malo tostaat amañ, evit skoazellañ ac'hanon ivez. Alors, un den a vicher oc'h, trugarez oan, mat-tre. Mat, tu zo mont da azeziñ en-dro ma peus c'hoant. Soan, pezh a vo graet, a vo lakaat o tresadenn amañ, etre an daou blankenn a zo aze. Lakaet vo o tresadenn, a ziskouez an dor, mestra, amañ. Hag emañ vont da c'houlenn ganeoc'h, soan, lavarout war va lerc'h strobinell. Strobinell. Strobinellus. Strobinellor Hop là Ha setu penaos ez eus o tresadenn. Sa brav, sa brav, ba ya. Ur pep strobinell en eus un Soran eo bet ar strobinell er peogwir e ren an dresadenn dreist. Ah, ha chom a ra warnout ouzhpenn. Ya, ba ya. Ah ba brav. Riwal, lâr din peseurt mod benn ar fin e vez desket penaos an droioù-se skolioù n'eus ket forzh penaos evit mont da strobineller. Daoust hag-eñ eo ouzhit mirout ur sekred? Non, mais ma lârez den amañ goudrez n'eus micro ebet, kamera ebet. Setu gell a rez ober an taol-se. Dre vras e lâran dud ya, ha me lâr me ivez. Mais non, evit deskiñ ur strobidellerez, ba yoret kejañ gant ur strobineller hag diskouez dezhañ emaomp dedennet-tre evit deskiñ hag hon eus c'hoant deskiñ, pas hepken klask gouzout an truk an doare d'ober, met c'hoant ober ivez. Ha peseurt mod 'teus graet te? Tro 'teus bet da gejañ gant ba strobinellerien a vez koatan da ziskouez o zroioù? Ya, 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 eus da galz a dud, ya, ya. Piv da skouer? Ben, enfin, d'ar mare-se oant bugale, bremañ int tud vras. Ben, gant ur paotrig a oa anvet Kevin ar Feuvre a zo vraiment un den gour gant kalz a vugale. Bon, dre vras, enfin n'eo ket dre vras atav, mes klasket labourat gant brezhonegerien. L'un eus din Gérard Majac. Ah, Gérard Majac, n'eo ket me, n'eus ket dezhañ. Non, non, mais te, eus bet desket traoù gantañ. Ya, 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 ya. Ben, pa vont studier, e meus kroget da zeskiñ gant ur mignon hag ar strobinellerezh aboe dek vloaz. Tamm-ha-tamm, meus kinniget dezhañ ober ben, klask mont war al leurenn. Hag evit se, ben, klask kejañ gant strobinellerien e Pariz, peogwir eus stalioù evit ar strobinellerien e Pariz hag e Strasbourg. Ha penaos, peseurt mod 'vez er choazet aze? Daou dit diskouez ar pezh gouest d'ober dija? Er stalioù, non, er stalioù e werzhont traoùigoù, met traoùigoù a bep seurt, traoùigoù dister hag a-wechoù traoùigoù traoù serius. Hag evit mont pelloc'h neuze? Neuze, evit mont pelloc'h, il y aurait klask mont e darempred, mont da welout abadennoù strobinellerien all, krediñ mont da wel enne, ha diskouez dezho ar pezh a ouez Robert. Ha neuze, tamm-ha-tamm e vez kejet, hag ise 'm eus kejet gant Gérard Majax, un den anvet, meus ket soñj e anv, met soñj 'm eus e laboure evit penaos Amerikaned a rae troioù-hud, Siegfried ha Roy a rae troioù-hud gant elefanted, tigred ha me oar. War a seblant eo penaos ar strobinellerezh evel ur seurt sport peogwir e ranker labourat tost bemdez hein, gant an daouarn, bizied ha tout evit bout ampart. Un tammig vel ar sonerezh e dreist-holl en deroù, e ret labourat, labourat, labourat. Ha war-lerc'h e chom un tamm evel ar marc'h-houarn. Bon, pezh a var e vo savet ganit ur skol strobinellerezh amañ e brezhoneg e Breizh? Meus Ki soñjet ez eo c'hoazh, met perak pas un deiz bennak. Michañs, merci bras dit Riwal a greiz-galon da vet deuet ganeomp amañ ba Malkarez evit ar veliadeg e brezhoneg e-tal an tan en ti kozh hag e yan da welet tud all hag a ra forzhik evit ar vugale ivez. Morwen, e goudarez Morwen on-me strobineller ivez un tamm. Ah. Pe gant gwez bremañ d'ober un dro-hud a teu ket soñjet. Oh, ba, mi meus ran duelet an dra Ah ba, mon a reomp da velet d'ur stu, kemer a ran lerien kouz brezoweb, ha de brezoweb.com, ha ta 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 ta, e ran ta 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 ta, hag e ran un dro-hud, ha bremañ e ran ul lerien neve flamm, wow. brezoweb pik BZH mar plij, hag a zo gwell a rez en linen dibaoe an ouzmañ ul lerien adkempennet a lerv ma vo kavet evel just o programmoù muiañ karet e brezhoneg war Brezhoweb, ar filmoù, an tresadennoù bev, an troioù hon eus gwelet tout chanter gant abadennoù kouz ha nevez, neuze bremañ, ba, ket da welet, hein, war Brezhoweb pik BZH evit kaout o abadennoù hag o chadenn muiañ karet e brezhoneg. Ober c'était forzhig a draoù ivez ar mare-mañ evit ar vugale, e gwell meus e voe so pleustri, enfin e voe c'houta ou pleustri gant un abadenn nevez evit ar vugale, ba Plañvour. Ah ya, plik a plok. Plik a plok, Ya. deus pe vo kozh aze? Ah, ziar an deur. An deur pe an dour. Hag un abadenn hag a vo un abadenn nevesaet an dra zo pouezus da lar. Ya, ya, ya. Enfin, nevez savet, deut cho savet war. Cho da chu al labour. War ar billig. Ya, ya, ya. Pezh a var e vo kinniget an traoù? Alors, vraiment, vous compte traoù a ziar an deur, pe dur, vous kanet traoù a ziar nan deleg war. Bon, ah ben, ben Ya. neuze, vo ket gwet daou vo mont da welet ar rannoc'h miz meurzh neuze ba Ya, Plañvour evit mais gwelet ret an vo abadenn gortoz, pe nevez. dur ne ouiomp tcho war petra vo resis. An dra Voilà. zo souezhus. Ni zo elaborad. Ah ya, ben trimis e vo an traoù hag fi zo krouiñ ha klask Ya, ya. ato ha tranquillik Mais, mais ouzhpenn. nous, ni zo i pleustrain, vous kanet de vous i en occitanek, i kors, enfin, vous tcho de brehoneg nemet ken. Neus i ma in tam diez d'ober. Tu en abadenn evit ober tro ar broioù, Ah mouse? ba ya, Ah, ur brav. pal. Ah, brav, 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 Ya. gell em eus abadennoù all an dervezhioù da zont ivez? Eh ben ya, ni eo de Landjeu Dutch a ben disadorn, Ya. ha de Norian, zun meuza, ave de kan a in soneneu nandelek, ge Ya. budjale hag da revraz, eo. Ya. A telefoni d'an tad Nedelec Ah, ya. ivez, ar vez Ya, pezh ya. meus klevet, pe an afer se, ba pler peus kaet in niver en telefon. Eh ben, me cho kavet an niver en me, met tad nandelek neus kavet me unan. Hag ur gudenn vras eo. Ya, ya. Je, de deiz, hein, klas kanen ge budjale peve an tad Nedelec ar pelgomz. Bon. Sur avar, neuze pezh avar, e vo moyen da welet an traoù? Alors, neus da, ben, da Landjeu Dutch, ya, ben disadorn, me je songe da beder vous, mais trop dro pider heur sur wal. Ma Ya. de a festounoz da son. Ya, a bevo unan a feson il omit chelech der wer ar nudgen a viskarzu. Da. El beble, chetu. Fer vernugen ba Lomekele, gell em eus Ya. ba Saint-Hélène ivez, Ya, tal gwar d'an an intel. nao ar nudgen. D'an Ya. nao war nugen, ar ide abadennoù e-leizh ganeoc'h. Bah, i maret. Ba gwell aze, un ton duvet evit echu a kloz an abadenn. Ya, alors, Peseurt ton? une histoire savet avec kontain d'ur vudjale a ro kaout an tad nedeleg, oui, nitra, ne se red oe kanain, ben, i talanti, avec de kaout per, pe avalao, pe intami gargan. Chetu. Ah, c'est ar pezh mont da glevet d'ur stun, Ya. he mañ en mañ Roland Kong varion ba Mael Karez, amzer just din da lar d'ur kenavo. Merci braz amañ d'an ti kozh hag en eus digemeret ar rannomp em ber. Merci braz an holl dud zo deut da gonta, da gana, da c'hoari gant margodennoù ha d'ober troioù hud ivez. Nedelec laouen d'ur tout, bloavezh mat a het an d'ur ivez, ha d'ur stun he un ton evit kloz an abadenn. Kan am nouel i pen an ti, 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 per pe a valo pe ar gant, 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 pe ar ver in an mar de koan. Kan am nouel i pen an ti, kan am nouel i pen an ti. Per pe a valo pe ar gant, per pe a valo pe ar gant. Per pe a valo Pe ar gant, pe ar verin an mar de.